Dewch i diweddio. Diolch yn y Duw Dduw am gyfle arall i ddod yma i'r di ac i ni yn cyflwyno'n hoedfa i ti yn gofyn am nerth i ddodoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Felly tyr di'n plith yn bendithiau'n hamser i ni gofyn hyn oll trwy enw ceiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 40. Glân Gerubiaid a Seraffiaid, fyrdd o gylch yr orsedd fri, mewn olynol seiniau dibaid, canant fawl ei harglwydd ci. Emyn rhif 40 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth, fe fydd na luniaeth ysgafn yn syth ar ôl yr oedfa. Drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrgweddi misol yn cael ei chynnal nos Iau yma, sef Medi'r 19, felly ym hanner awr 7 drws nesaf yn y neuadd fydd ein cwrgweddi misol ni. Ar y cerdiau yma, mae yna ddigon ar gael, felly croeso chi gymryd rhai, ond mae yna sôn am yr gynhadledd haf yn ystod y gynhadledd Saesneg, Summer Conference ar ddiwedd Gorffennaf, fe fydd na 2 oedfa Gymraeg, ac felly ar y prynhawn dydd Iau a prynhawn dydd Gwener am hanner awr wedi 4, fe fydd na oedfa o'n pregethu Cymraeg. Felly mae holl wybodaeth ar y cerdiau yma. Oedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gan i ganu tra ar ein heistedd emyn rhif 243 o anfon di yr ysbryd glân yn enw Iesu Mawr. 243.
Bydd am yn darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan, yr 8fed benod, yn dechrau'n adnod 21. Ioan, penod 8, ac yn dechrau yn adnod 21. Yna dywedodd yr Iesu wrthynt o'i drachefn, yr o'i fi yn myned ymaith a chwi am ceisio chi ac a fyddwch feirw yn eich pechod. Lle rwy fi yn myned, ni ellwch chwi ddyfod. Am hynny y dywedodd yr Iddewon, a ladd fe ei hun, gan ei fod yn dywedyd, lle rwy fi yn myned, ni ellwch chwi ddyfod. Ac fe ddywedodd wrthynt hwy, chwi sydd oddi isod, minnau sydd oddi uchod. Chwi sydd o'r byd hwn, minnau nid wyf o'r byd hwn. Am hynny y dywedais wrthych y byddwch chwi feirw yn eich pechodau, o blegyd, oni chredwch chwi mai my fi yw fe, chwi a fyddwch feirw yn eich pechodau. Yna dywedasant wrtho, pwy wyt ti? A'r Iesu a ddywedodd wrthynt, yr hyn yr wyf yn ei ddywedyd hefyd wrthych o'r dechreuad. Mae gen I fi lawer o bethau i'w dywedyd ac i'w barnu amdano chwi. Eithyr cywir yw'r hwn am hanfonodd I, a'r pethau a glywais I ganddo, y rhai hynny yr ydw fi yn ei dywedyd i'r byd. Ni wyddent hwy, mae am y tad yr oedd fe yn dywedyd wrthynt hwy. Am hynny y dywedodd yr Iesu wrthynt, pan ddyrchafo chwi fab y dyn, yna y cewch wybod mae my fi yw fe. Ac nad wyf fi yn gwneithio'r dim ohono fy hun, ond megis y dysgodd fy nhad fi yr wyf yn llefaru y pethau hyn. Ar hwn am hanfonodd I sydd gyda my fi, ni adawodd y tad fi yn unig, o blegyd yr wyf fi yn gwneithio'r bob amser y pethau sydd fodlon ganddo ef. Fel yr oedd fe yn llefaru'r pethau hyn, llawer a gredasant ynddo ef. Bydded bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn iddio Dduw am gyfle arall I ddod yma I alw arna ti ac I ddod nid trwy ein hymdrechion ni o Dduw I ni'n gwybod nad oes ffordd I ni ddod ata ti trwy ein gweithredoedd ni yn hunan, ond I ni yn gallu dod ata ti trwy rhinweddau dy fab, trwy ei fywyd perffaith a fuodd fyw trosom ni, trwy ei farwolaeth ar y groes, wrth iddo dywallt ei waed ar y groes, yn ein lle ni, wrth iddo gymeryd y ddigofaint I arno ef ei hun, ac yna o Dduw, wrth iddo ddangos y fuddugoliaeth rhyfeddol wrth atgyfodi ar y trydydd dydd. Ac o Dduw, I ni yn ddiolchgar ei fod yn awr yn eiriol trosom yn y nef. O Dduw, trwy yr arglwydd Iesu Grist yn unig, felly I ni yn dod ger dy fron, ac yn dod â'n mawl, ac yn dod â'n diolchiadau, ac yn diolch I ti am yr Efengyl Sanctaidd, yn diolch I ti am faddeuant pechodau, yn diolch bod modd I bechaduriaid fel ni cael yr heddwch hynny yn ein cylonau mewn byd sydd llawn o drwbl, sydd yn fyd sydd yn fyrlymus fel y môr, yn llawn pryderon ac ofnau a thristwch, ond o Dduw yn y byd hwn bod na bosib I bechaduriaid I ddod yn llawn beichiau pechod ac euogrwydd yn gallu dod ata ti ac yn gwybod bod yna heddwch i'w gael trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw I ni yn dod o'r newydd, yn dod ata ti ac yn diolch I ti am y ffaith dy fod wedi darparu ffordd I achawdwriaeth ar ein cyfer, dy fod wedi ein golchi ni lan, yn diolch am ein tywys ni i'r groes, yn diolch am y cyfnod hwnnw yn ein bywydau, lle gwelsom ein pechod, ac yna o Dduw, rhoddais y nerth I ni droi oddi wrth atyniad y byd yma, ac I droi o bechod, ac I droi at yr arglwydd Iesu Grist, ac wrth I ni ddod at y ffynon hwnnw, wrth I ni blymio yn y gwaed a lifodd ar y groes, o Dduw, I ni dderbyn y golchiad yn y gwaed, ac I dderbyn yr heddwch rhyngom ni a Duw. Ac felly o Dduw I ni yn diolch I ti am yr Efengyl Sanctaidd yma, ac yn gweddio o Dduw y bydd yr Efengyl yma neu'n lloni ni fwy bob dydd. Na fyddwn ni yn ffeindio ein cylonau'n oeri ac yn caledu, ond wrth I bob dydd fynd yn ei blaen, y byddwn ni yn teimlo'n cylonau'n llosgu fwy o lawenydd a diolchgarwch am dy ras a'r gariad tuag ato. O Dduw I ni yn cyflwyno'n hamser yma I ti ac yn ymwybodol
ar y sil yma, a'r tristwch mawr i ni yn ei weld, yn aml yma yn y ddinas hon, yn gweld y difaterwch am dy bethau di, yn gweld yr troi cefn yn llwyr, oddi wrth dy air, oddi wrth dorchmynion, ac hefyd oddi wrth dy ddydd di, ac wrth i'r miloedd a'r filoedd o bobl anwybyddu y sabath, o Dduw i ni'n gweddio. Y bydd na rywrai yn profi'r argyhoeddiad o bechod, y byddant yn gweld gwacter y cyfan, ac y byddant yn dod i geisio dy wyneb. Wrth i'r miloedd o Dduw ymgynnull yn y ras yma o Dduw, y byddant yn gweld pwysicach byth i'w paratoi ar gyfer ras bywyd ac at derfyn y ras hwnnw, y lle byddant yn dywynebu di fel barnwr. O Dduw, tyrd gweithio yn y ddinas yn ein gwlad ni, i ni'n gweddio Dduw, ar i ni cael profi unwaith eto ymweliad o'r nef. O Dduw, mae blynyddoedd wedi hedfan heibio. O Dduw, ein bywyd llwyr, ein bywydau ni yn llwyr wedi bod mewn cyfnod o dywyllwch yn ein gwlad ni. Ac o Dduw, i ni yn gweddio am y fath ymweliad a fiodd o'r blaen. Y byddi di yn dod ac yn dwy'n pobl at y ti dy hun trwy dy ras anorchfygol, hyd yn oed heddiw o Dduw, yn gweddio ar ei ti ddod â phobl i'w wrando ar dy air. Ac yna o Dduw byddwn ni'n cael y fraint, a profi'r fraint o weld pobl yn dod o'i tywyllwch i oleini'r efengyl. Felly o Dduw, bendithia yn gwlad, ac i ni yn gofyn am yr holl ddydd yma, bendithia'r holl ddydd, bob oedfa yma o Dduw, ac hefyd ar hyd a lled ein gwlad, y byddi di yn dod ac yn cyffwrdd y blant, ac yn ei calanogi nhw ac yn ei nerthu nhw i fod yr hyn dylsyn i fod. Felly o Dduw, tyrd nawr, bendithia a diogelan amser i ni yn ymwybodol iawn o Dduw, sut mae'r un drwg dro i'r amser yn ceisio dynistrio'r gwaith, ac yn ceisio dod a digalondyd a rhwystre i bregethiad gair Duw, ac yn gweddio o Dduw yn erbyn yr un drwg, na fydd yr un drwg yn cael llwyddo mewn unrhyw ffordd, ac y bydd yr air di yn mynd o nerth i nerth, ac yn dwy'n ffrwyth clod a mawl i ddenw di. Felly o Dduw, tyrd lawr i'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni'n ganu emyn rhif 85, tyred arglwydd, tyrd yn fian, dim ni'n boddia dan y ne, dim ond ti a ddeil fy ysbryd, gwan llyddedig yn ei le. Emyn rhif 85, gewn ni sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o'r Efengyl yn ôl Ioan, yr 8fed benod ac adnod 24. Ioan 8, adnod 24. Am hynny, y dywedais wrthych y byddwch chwi feirw yn eich pechodau. O blegyd, oni chredwch chwi mai my fi yw e fe, chwi a fyddwch feirw yn eich pechodau. Gai ofyn cwestiwn i chi sydd yma ac efallai rhai sydd yn ymuno ar y we, neu falle fydd yn gwrando ryw recordiad o'r bregaeth ymhen amser. Ydych chi yn un o'r rheini sydd wedi penderfynu trostoch eich hunan? Beth yw pwrpas bywyd, neu pam ydyn ni yma, neu a oes yna dragwyddoldeb, neu pa bynnag gwestiwn mawr am fywyd ac am grefydd neu beth bynnag, ydych chi yn un o'r rheini sydd yn dod at eich casgliadau chi eich hun? Ond nid oes yna lawer yn dod at rhyw ddamcaniaeth personol. Dwi'n meddwl mai hyn sydd yn wir. Dwi wedi cael hynny sawl gwaith ac yn aml yn ddiweddar pobl yn dweud wrthai, wel dyma fy marn ni, dyma fel dwi'n gweld pethau. Dwi'n gweld mai fel hyn mae hi. Dwi ddim yn gwybod, a dwi ddim yn honni bod fi'n gwybod nac yn deall rhyw lawer, ond fel hyn dwi'n ei weld e. Falle yn credu, falle mae casgliad o syniadau a chrefyddau bod na rhywbeth ym mhob un ohonyn nhw. Dyna llawer yn meddwl bod na rhyw gasgliad o syniadau o grefyddau, o grefydd fan hyn a chrefydd fan draw. A yn y diwedd, os newch chi just gwrando ar y pwt bach gan bob un, fe newch chi ddod at rhywbeth weddol agos ati. Newch chi ddod at rhywbeth y dylsech chi fod yn ei gredu. Mae yna rai yn meddwl fod pethau yn rhy ddwys ac yn rhy anodd i ni, felly maen nhw'n parhau â bywyd ac yn meddwl, wel, mae'r materion yma yn lot rhy anodd i ni feddwl amdano. Sut fedrwn ni ddeall dim byd? Sut fedrwn ni ddod at rhyw gasgliad? Gymaint o bobl yn credu gymaint o bethau, felly sut allwn ni ddod at rhyw gasgliad pendant? Ac mae rhy anodd, ac felly mae'n ormod o drafferth i feddwl am y peth. Ac felly, beth dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i fyw fel bynnag dwi wedi byw bob blwyddyn arall, a cario ymlaen a gwneud fy ngorau. Mae yna eraill yn dilyn rhyw grefydd penodol, ac yn cymeryd fod y grefydd honno'n iawn. Mae e'n dod ar rhyw bleser iddyn nhw, ond efallai beth nhw'n dweud y gwir, byddai'r rhaid nhw gyfaddau, nad yw e wir yn bodloni nhw, ond dyna yw eu magwraeth nhw, dyna yw eu cefndir nhw, dyna be maen nhw'n gyfarwydd ag dyna be mae mwyafrif eu cenedl nhw yn ei ddilyn, ac felly maen nhw'n ddigon bodlon eu byd i ddilyn y llwybr yna, nad oes ganddyn nhw wir heddwch, ac os ydyn nhw'n meddwl am wir faterion bywyd, a wir cwestiynau mwy o dyrys bywyd, dyn nhw ddim yn gallu dod at yr atebion, ond maen nhw'n dweud, wel, mae fy nhadau i a fy nghyndad ni a'n cenedl ni yn credu mai dyma yw'r ateb, ac felly dwi'n ddigon hapus fy myd i gario ymlaen ar hyd y trywydd yna. Mae'n ddigon da iddyn nhw, mae'n ddigon da i fi. Mae yna eraill, a llawer o rein yn gweld rhinweddau yng Ngaer Duw, nad yw nhw wedi darllen Gair Duw yn iawn, heb i astudio fe, heb i geisio fe, ond maen nhw wedi clywed neu darllen pigion ohono, ac felly maen nhw'n dod at eu casgliad nhw o beth yw Cristnogaeth. Ac yn belled bod nhw'n byw yn weddol, dyma be maen nhw'n dweud. Wel, yn fy marn ni, dyma be dwi yn ei feddwl. O'r holl beth, dyma be dwi yn ei feddwl, ac maen nhw'n gobeithio am y gorau. A dyna yw, siwr o fod, falle bod yna rhyw gategori arall i gael, dwi ddim yn gwybod, ond byswn ni'n tybio bod ni wedi disgrifio fyna'r mwyafrif o bobl y byd. A'r mwyafrif o bobl yn mynd i ddod at rhyw farn y maen nhw wedi dod ato. Ond, dyna chi wahaniaeth. Y mae gwir grefydd, y mae gwir Cristnogaeth, y mae Gair Duw yn bendant, ond nid yw e. Bob tro yn bendant. Does dim opsiynau yng Ngair Duw. Does dim trafodaeth yng Ngair Duw. Does dim ystyriaeth o unrhyw beth arall. Nid o fod yn amharchus at bobl eraill. Os oes na un ffordd sydd yn wir, yna mae hynny'n golygu fod bob ffordd arall yn anghywir. Ac
peth afiach, peth erchill byddai, peidio dweud wrthyn nhw, yr ydych chi'n anghywir. A dyma yw gair Duw, mae'n ddigon clir. Mae'r byd yn edrych ar pobl fel ni, fel pobl rhyfedd iawn, pobl cul iawn, pobl caled iawn, pobl sydd yn greulon, pobl sydd yn llym iawn. Dyna'r darlun y mae capeli fel hon. Dyna fel mae'r byd yn ei dylunio nhw ac yn ei cyhyddo nhw o fod yn bobl sydd yn greulon, achos ein bod ni'n dweud y mae'r rheini yn anghywir a dyma'r ffordd. Ond dyna beth i ni yn ei ddweud. Does dim amheuaeth am hynny. I ni'n dweud yn blwmp ac yn blaen, mae pob ffordd arall yn anghywir ac mae dyma yw'r unig ffordd. A pam i ni'n dweud hynny? Wel, darllenwch gair Duw. Na i ddarllen y testun i chi. Mae hynny'n ddigon yn ei hun. Sut mae pobl crefyddol Cymru yn gallu anwybyddu'r adnod yma? Heb sôn am yr adnod wythnos diwetha, heb sôn am yr adnod yr wythnos cyn, a bob sil arall ni wedi gael. Beth maen nhw'n pregethu, dwi ddim yn gwybod, ond grandewch chi ar y gair yma. Am hynny y dywedais wrthych, byddwch chwi feirw yn eich pechodau, o blegyd, ond i chredwch chwi, mae my fi yw fe, chwi a fyddwch feirw yn eich pechodau. Nawr, sut allwch chi esbonio hwnna? Heb fod yn blwmp ac yn blaen. Mae un ffordd sydd. Mae Crist wedi dweud yn ddigon clir. Un ffordd sydd. Ac os na ddewch i'r ffordd hynny, fe fyddwch chi feirw yn eich pechodau. Nawr, onid yw yn dris pan ych chi'n clywed y byd yn dweud, wel, mae gen i farn, ac maen nhw'n dweud, dwi'n credu bod rhaid ni cymryd tipyn bach mas o bob peth. Mae gair Duw yn dweud wrthyn ni yn glir, nad oes ganon ni'r hawl na'r lle i ddweud unrhyw beth o'r fath. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych yn ôl yr adnod yma, ceisio neu'r adnodau o gwmpas y testun, ceisio ofer, yna marw yn eich pechod ac yna y meirw yng Nghrist. Wel, yn gyntaf, yr ceisio ofer yma, os ni'n edrych nôl ar adnod 21, yna y dywedodd yr Iesu wrthynt hwy drachefn. Yr wyf fi yn myned ymaith a chwi am ceisiwch chi ac a fyddwch feirw yn eich pechod. Lle yr wyf fi yn myned, ni allwch chwi ddyfod. Mae'r arglwydd Iesu Grist wedi sawl tro wedi cyflwyno'r efengil ac wedi cyflwyno'r efengil yn dangos iddynt mae efengil o ras ydoedd ac o drigaredd. Ond fel i ni'n gwybod, y bu yr Iddewon wrthod gair Duw tro ar ôl tro. Ond nawr i ni'n gweld rhyw fath o ymgais wahanol yma, ffordd wahanol o gyflwyno yr un neges, a nawr mae'r Iesu yn ei rhybuddio nhw ac yn dod yn fwy llym ac yn fwy pendant tro yma, lle gynt efallai byddwch chi'n gweld geiriau o ras ac o gariad a tynerwch. Nawr mae yna fwy o bendantrwydd, dal yn eirio o ras ac o gariad ac o drigaredd, ond yn fwy pendant. Ac yma yn ei rhybuddio nhw o ganlyniadau ei gweithredoedd. Mae e'n cyhoeddi ei fod yn bosib ceisio Iesu Grist, ond hyn yn ofer. Dyna beth mae'n dweud wrth nhw. Mae'n dweud wrth yr Iddewon ac mae'n dweud wrthych chi hefyd, ei fod yn bosib i rai geisio Crist ond yn ofer. Nawr, ar yr olwg gyntaf, mae hyn yn gallu ymddangos ei fod yn gwrthweud yr hyn i ni wedi bod yn ei gyhoeddi o sil i sil. Ond nid ydyn ni wedi bod yn dweud, os newch chi ceisio'r Iesu, fe fyddwch chi yn ei gael. I ni'n dweud hynny'n dydyn ni, os dowch chi at yr Iesu, fe fydd yn ymateb i chi. Ac yna nawr i ni'n dweud, mae yna bosib ceisio a methu. O, dwi'n swnio'n rhyfedd ein bod ni'n dweud hynny o'r pwlpit, lle yn aml iawn i ni'n cyhoeddi, o bob sil i ni'n cyhoeddi, cynnig yr iachawdwriaeth yma, a hybu ceisio'r Iesu, ac yn rhoi calondid i chi, os newch chi ceisio gyda holl galon, ydwch chi o hyd iddo. Ond yna i ni'n dweud nawr, y mae yna geisio sydd yn geisio ofer. Mae byddwch chi yn ceisio, ond methu ei gael. Fe ddaw dydd. Mae'r Iesu'n dweud pan byddant wedi ei groeshoelio ac fe ddaw y pethau yma'n fwy clir i chi. Adnod 28, grandewch ar y geiriau yma. Dyma beth mae'n dweud. Am hynny y dywedodd yr Iesu wrthynt, pan ddyrchafoch chwi fab y dyn, yna y cewch wybod mae my fi yw y fe. Fe gewch chi wybod.
Ac nad o'i fi yn gwneithio'r dim ohono fy hun, ond megis y dysgodd fy nhad fi yr wyf yn llefaru y pethau hyn. Hynny yw, fe ddaw y dydd, fe fyddwch chi yn fy nyrchafu fi ar y groes, fe fyddai'n cael fy lladd, fe fyddwch chi yn fy lladd ar Iddewon sydd o'i flaen e nawr, ac yn ei gyhuddo fe, ac yn ei gysau e, fe fyddwch chi yn fy nghroesoelio i, ond fe ddaw dydd, y cewch chi wybod mai fi yw'r Meseia. Fydd yn blwmp ac yn blaen, fydd yn amlwg, ond maen nhw'n ddall, ac ni'n gweld hynny yn yr adnodau sydd yn dilyn hefyd, ei bod nhw'n ddall pwy yw e, o ble y daeth. Mae'r Iesu wedi dweud wrthyn nhw, tro ar ôl tro, y mae o'r tad, y mae e wedi dod, o'r nefoedd ei fod e wedi dod, ond dyn nhw ddim yn ei weld e, y maen nhw'n ddall. Ac hefyd, nid yn unig y bydd yn cael ei ddyrchafu, fe ddaw'r rhyfeddodau yng nghanol y dyrchafu. I ni'n gwybod hanes y croeshoeliad a'r gwirthiau digwyddodd, a'r tywyllwch a ddaeth, a'r gwirthiau a ddilynodd y croeshoeliad, ac yn ar atgyfodiad a'r esgyniad. Dyna i chi ddigwyddiadau rhyfeddol iawn yn hanes y byd. I ni'n gwybod hefyd, ymhen blynyddoedd wedi'r croeshoeliad, y daeth barn Duw ar Jerusalem. Ac yna ni'n gwybod am y dydd y farn a ddaw. Ac yr hyn mae'r Iesu yn ei ddweud, fe ddaw dydd, pan y byddwch chi yn gweld, mae gwir oedd ei ddatgeniadau, mae gwir oedd ei honiadau, mae ef oedd mab Duw. Fe fyddwch chi'n gwybod rhyw ddydd, mae fi yw'r Meseia. Fe fyddwch chi'n gwybod ni. Fe fyddwch chi'n gwybod. Ac mae nid honiadau gwag oeddynt, ond y gwir, y gwirionedd. Ond yr hyn mae'n ei ddweud, eto i gyd, ni fydd na rai ohonoch chi. Mi fydd rhai yn ceisio, ond ni fyddwch chi'n llwyddiannus. Fe ddaw'r rhai, wrth gwrs, fe ddaw'r rhai o ganlyniad i'r croeshoeliad, ac fe newn wedi fy rhai a chredu. Ond fe fydd na rhai, fydd yn gweld y croeshoeliad, fydd yn gweld y gwirthiau, fydd yn gweld y rhyfeddodau. Ac fe fydden nhw'n gweld hyn ac yn gweld ac yn gwybod mai dyna yw yr hyn, yr honodd e, mae Iesu yw'r Meseia. Ac efallai bydden nhw'n ceisio, ond fydden nhw ddim yn gallu ei darganfod, fydden nhw'n ceisio yn ofer. Ni fyddant yn gallu dod ato yn y modd iawn, a chwi am ceisiwch chi. Ond yr hyn mae'n dweud, chi, mae yna rai o'n chi fan hyn, a falle rhai heddi, chwi am ceisiwch chi ac a fyddwch feirw yn eich pechod. Fe fyddwch chi feirw yn eich pechod. Lle rwy fi yn myned, ni allwch chi ddyfod. Ni allan dod ato. Ni fydd yn bosib, mae'r Iesu'n dweud. Na pa fath o geisio fydd hyn felly? Mae rhaid i ni gymryd rhybudd o hyn, achos efallai bod yna rai fan hyn yn rhyw fath o geisio. Ond mae rhaid i ni rybuddio chi bod yna rhyw fath o geisio sydd ddim yn ceisio y mae'r arglwydd yn ei ddymuno. Felly mae rhaid i ni rybuddio chi. Yr Iddewon, efallai eraill, wedi blynyddoedd o wrthod Crist a'i ddysgeidiaeth, ei fywyd, ei berson, ei wirthiau, ei drigareddau, wedi hir wrthod. Fe ddaw dydd pan byddant yn gweld y ffeithiau. Ac efallai y cewn ni geisio rhyw fath. Ond fe fydd yn geisio arwynebol. Nid yn geisio sydd yn arwain at achubiaeth. Efallai, i ni'n gwybod bod hyn yn sicr, ydyn ni, mae hwn yn gallu digwydd. Fydd yna geisio gan rai o ofn yn unig. I ni'n gweld hynny mewn bywyd. I ni'n gallu meddwl am yr Iddewon nawr, efallai'n dod â terfyn i bywyd ac efallai at y ddydd y farn neu ar y dyddiau olaf na yn ystod y farn yn Jerusalem. Fe sylweddolon nhw mae Iesu oedd y Meseia ac efallai o ofn yr oedden nhw'n ceisio, ond erbyn hynny roedd eu cylonau nhw'n galed. Ac efallai fan hyn i ni'n gallu meddwl am bobl yn ein hoes ni sydd wedi clywed yr Efengyl, sydd wedi clywed am ffordd iachawdwriaeth ac wedi gwrthod yr Efengyl. Ond efallai bod rhyw ddigwyddiad yn dod, rhyw ofn yn peri iddyn nhw geisio. A maen nhw'n gweld bod na sail yr holl a glywsant am yr Iesu, ond mae hyn oll maen nhw'n ei glywed yn rhy hwyr. Mae cylonau nhw wedi hen galedi, at wir edi feirwch at fydd. Dyn nhw ddim yn gallu edi fyrhau, dyn nhw ddim eisiau edi fyrhau, ond dyn nhw'n gallu edi fyrhau pam y mae cylonau nhw ers amser wedi caledi'n llwyr. Pan ddaw y farn, gwelant yn sicr mae gwir oedd yr hyn yr honodd Iesu Grist. O, dyna chi ddiwrnod ofnadw. Pan ddaw dydd y farn, fe fydd na filiynau yn cofio'r geiriau,
a glywsant. Fydden nhw'n cofio'r hyn a welson nhw. Fydden nhw'n cofio'r llynnoedd a'r moroedd a'r mynyddoedd a'r haul, ac yn syth fydden nhw'n meddwl pam na wnaethon ni geisio'r creawdwr. Yr oedd na ddigon o dystiolaeth yn y natur o'n cwmpas ni pan welon nhw'r adar. Pam na wnaethon ni geisio'r arglwydd pan glywson ni canu'r adar, ac yna wrthyn nhw weld rhyfeddod natur mewn llawer o ffyrdd eraill a'r machlud haul, a meddwl pam na wnaethon ni geisio'r arglwydd pryd hynny, ac yna fydden nhw'n cofio falle rhyw air ddwedodd rhyw gyfaell iddyn nhw, neu rhyw adnod a ddarllenon nhw ar ochr rhyw fws neu rhyw ochr rhyw gapel. Pam na wnaethon ni ymateb, ac fe fydden nhw'n gweld y barnwr, ac fydden nhw'n gwybod, ond fydden nhw ddim yn gallu ceisio bryd hynny, fydd yr i hwyr. Fydd yr i hwyr. Fe gawson nhw i cyfle nhw. Yr oedd y Duw yma'n llawn trigaredd, yr oedd cyfle ar ôl cyfle iddyn nhw, ond fe wrthodon nhw dro ar ôl tro. Ond fydd yr i hwyr yn ei ddyfarn. Mae yna rybydd yma i chi. Peidiwch a meddwl bod opsiwn credu yn hwyrach. Bod modd cael profiad o'r byd yn gyntaf. Dyna chi ffyliaid sydd gyda ni. Ni'n nabod gormod o ffyliaid yn dydyn ni. Rhai sydd yn meddwl bod nhw am brofi, am flasu o'r byd, am gyfnod bach. Ac yna, opsiwn bach, fe ddoi nôl at Grist ymhellach ymlaen yn fy mywyd i. Pwy maen nhw'n meddwl ydyn nhw? Sut ydyn nhw'n gwybod y bydden nhw'n fyw mewn rhai blynyddoedd? Ond chi o beth y peryg mwyaf yw, mae'n debygol iawn fe gewn nhw fyw blynyddoedd. Nid mater o terfyn bywyd yw'r broblem fwyaf maen nhw'n ei wynebu. Mae hwnna'n un ohonyn nhw. Y broblem fwyaf maen nhw'n ei wynebu yw hyn, fydd eu calonau nhw wedi caledu cymaint. Fydden nhw wedi mynd yr rhy bell. Dyna'r ofn. Peidiwch a meddwl bod yna opsiwn. Bydd nifer yn darganfod mai gwir yw y pethau yma. Ac y byddant yn ceisio, ond yn ofer. Chymod efallai, rhai, chi'n gweld yn dydych chi, mae'n digwydd, lotri aml sy'n y fod, wedi salwch, neu rhyw brofiad ysgytwol, rhyw brofiad brawychus wedi damwain, neu beth bynnag, ac yma nhw'n ceisio am eiliad, efallai bod yna rhyw weddi fach wedi dod, rhyw floedd, Dduw helpa, neu beth bynnag, ac yn galw am drigaredd, ac yn dweud, os wneud i achub, os wneud i gadw ni, os wneud i roi iechyd i fi, os wneud i adael i'r canlyniadau fod yn well na'r disgwyl, Dduw, os wneud i hynny, fe roddau fy mywyd i ti, ac mae yna rhyw geisio felly. Ond yn aml, nid bob tro, mae yna rai, ond pryn yw'r rhai sydd yn ceisio go iawn. Ond ceisio arwynebol yw ar y mwyaf, ar y cyfan. Dros dro, nid oes gwir awydd yna. Nid oes gwir awydd ildio yn llwyr i Grist. Beth oedden nhw'n ei geisio oedd cysur ar gyfer y presennol yn unig. Doedd dim argyhoeddiad o bechod. Doedd dim gweld gwacter y byd. Doedd dim gweld tywyllwch pechod. Doedd dim byd o'r fath. Beth oedd e? Ofn, Dduw, dwi eisiau mwynhau bywyd, dwi eisiau cael mwy o flynyddoedd. Dduw, helpa fi, yna i geisio ti. Ac yna maen nhw'n gwella, neu maen nhw'n cael eu hachub o ryw ddamwain neu beth bynnag. Ac yna be maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n cario ymlaen ar eu bywyd. Yr rhai wedi clywed yr efengil, wedi cael eu magu ar ei lwydydd Cristnogol, ac yn troi oddi wrtho ac yn gweld y byd yn llawer mwy deniadol. Neu efallai yn gweld rhesymeg bechaderus ac yn gweld y ffordd y mae'r byd yn siarad ac yn dod â'i damcyniaethau ac yn, chi'n methu ysgoi enag o'ch yr un gwylio rhyw raglen y dydd o'r blaen am fyd natur ac yn gweld yr creaduriaid rhyfedd yma ac yn gweld sut oedd un yn gallu neidio o un goeden i'r llall. Ond bron iawn o'n nhw'n honni eu bod nhw wedi esblygu o rhywbeth neu gilydd ac nawr, nid hedfan, ond yn arnofio ar hyd yr awyr ac yn glanio'r y goeden. Roedd e'n anhygol, ond oedd clywed ochr y byd yn disgrifio'r peth yn drychinebus. Na fydden nhw wedi gallu dweud, edrychwch ar y creadur bach yma, y modd y mae Duw wedi greu, a'i draed bach yn gallu dringo i fyny'r goeden, ond mae'n dod i benbledd ar y goeden, ond mae Duw wedi darparu yn y greadigedd, rhyfeddod natur, ei fod yn gallu neidio a hedfan trwy'r awyr a glanio'r y goeden arall. Na, dim byd o'r fath, ac mae'r rhai o'n plith ni, rhai sydd wedi cael ei magu ar ei lwydydd Cristnogol, yn clywed am rhyfeddodau'r greadigedd, ac yna maen nhw'n mynd i'r ysgol, ac yn clywed rhyw wers fach, ac yn dweud, mae dyma sydd digwyddodd ac mae nid Duw sydd wedi gwneud y cyfan, ac mae rhyw fath o datblygu rhyfeddol i'w ac does dim clod o gwbl i Dduw. Ac beth maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n credu y rhesymeg
bechadurus yma. Ac maen nhw'n gwrthod y dystiolaeth sydd yng ngair Duw. Ond chwa beth sy'n mynd i ddigwydd i'r heini? Lle chi ddychmygu gwely angau? Fydd rhai ddim yn cael y profiad o wely angau. Mae yna rai yn cael ei taflu i dragwyddoldeb heb cael y gwely angau. Dwi ddim yn dod, dwi ddim yn rhan iddyn nhw. Mae Duw wedi dweud, gewch chi ddim gwely angau. Fe gewch chi salwch di-symwth fydd yn eich cymryd chi ffwrdd. Neu fe gewch chi ddamwain sydd yn dod heb i chi ddisgwyl yn y bore. Chi'n cario ymlaen gyda'ch dydd yn y prynhawn. Nwch chi'n bwriadu dod nôl i de. Ond chi ddim wedi cyrraedd y te. Doeddech chi ddim yna. Chi yn rhagwyddoldeb cyn amser te. Ond amser cyniodd eich holl trefniadau am gweddill y dydd yn popeth yn iawn. Ond gewch chi ddim amser te arall. Pam i chi yn rhagwyddoldeb? Gewch chi ddim gwely angau. Felly gewch chi ddim y profiad yma. Fe gewch chi fe'n rhagwyddoldeb, ond gewch chi ddim y profiad ar eich gwely angau. Ond dwi eisiau sôn am y rhai sydd yn mynd i cael y gwely angau. Y rhai sydd wedi gwrthod gair Duw. Y rhai sydd wedi dewis y byd a'i rhesymeg, a'i ddywyllwch, a'i phleserau gwag, ac fe ddaw gwely angau. Ac fe ddaw ofn arnyn nhw. Fe fydd na ddychryn erchyll. Beth os? Beth os yw'r hyn a glywais yn wir? Beth fydd e fel yr eiliad y byddaf yn anadlu'r anadl olaf ac y byddaf yn camu mewn i holl dragwyddoldeb? Beth os, beth aw? A chi'n gwybod beth, gyda rhai o'r heini, efallai fydd na rhyw fath o geisio. Fydd na rhyw fath o geisio. Ac i rai, y mae Duw yn drigarog fel yr dyn ar y groes. I rai, y mae Duw yn gallu bod yn drigarog lle mae yna gwir edifeirwch a chyffes ffydd. Ond chi'n bod i'r rhai eraill, i'r mwyafrif ar ei gwely angau fe fydd na rhyw geisio, ond ceisio ofer fydd e. Dim llawer sydd yn dod yn y sefyllfa yna. Efallai fydd na genfigeni am y sawl a gredodd ac a dderbyniodd heddwch tra yn byw ei bywydau i'r rhai yn ei plentyndod, yn ei ieuenctid, neu falle yn ei geiniau, neu 30 neu 40 neu bellach ymlaen mewn bywyd, ac fydd na genfigeni ohonyn nhw ac yn teimlo, fe gawson nhw heddwch mewn bywyd, na fysa ni wedi cael heddwch mewn bywyd. Ond na, does dim heddwch ganddoch chi, fe gwrthodwch i air Duw. A nawr mae'n rhaid gwynebu Duw, a gwynebu tragwyddoldeb heb Grist. Ac yna maen nhw'n gorwedd ac yn meddwl, pwy all helpu? Pwy sy'n gallu rhoi cysur i fi? Maen nhw'n galw ar ei ffrindiau nhw. I ffrindiau roedden nhw'n ddigon parod i fwynhau ar nos Wener efallai ac ar nos Sadwrn yn y ddinas. Ac yna efallai gofyn, beth allwch chi wneud i helpu fi? Dwi'n mynd i dragwyddoldeb, sut fedra i helpu? Dwi yn fy mhechod, dwi'n ymwybodol, mae Crist yw'r ffordd, ond dwi wedi wrthod pa obes sydd i fi. A be maen nhw'n mynd i ddweud? Paid â phoeni, fydd e'n siŵr o fod yn iawn. O dwi'n mynd i fod lot o help yn sicr chi, dwi ddim lot o help iddyn nhw. Ac fydden nhw'n mynd yn bellach ac yn bellach mewn i ofn ac mewn i dywyllwch. Ac efallai byddwn nhw'n dechrau ceisio mwy, ond mae cylonau wedi hen galedu. Dydyn ni ddim yn gwybod pryd mae'r linell yn cael ei chroesi. Ond un peth i ni'n gwybod, mae yna linell, mae Duw yn llawn trigaredd, ond nid ydych chi'n gallu dweud wrth Duw, fe ddoi ar fy ngwely angau. Erbyn hynny efallai y bydd eich cylonau wedi hen galedu. Diarhebion 1, adnod 28 a 29. Yna y galwant arnaf, ond ni wrandawaf. Yn fore ymceisiant, ond ni'n cant. Canis cas fi ganddynt wybodaeth, ac ofn yr arglwydd, ni ddewis asant. Oes na rai o'noch chi, mae gair Duw yn gas i chi, ac i chi'n ei gysau a'r wybodaeth sydd yng ngair Duw, chi'n ei gysau ac ofn yr arglwydd, ni ddewis asant. I chi di dewis y byd, chi ddim wedi dewis ofni'r arglwydd, i chi di dewis ofni'r pethau'r byd ac eisiau i cyfeillgarwch nhw, chi ddim eisiau colli hynny, chi'n ofni colli cyfeillgarwch y byd, ond sy'n ots gyda chi ofni pethau'r arglwydd. Chi'n gwybod be mae J.C. Ryle yn dweud? Mae'n rhoi cyngor gwerthfawr. Y diogelwch gorau, ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael. Dyna'r gorau.
Mae'n bosib i chi ddod mewn edifeirwch ar eich gwely angen, ond ychydig yw'r rhai. Y mae'r mwyafrif siŵr o fod wedi hen galedu, ac fi dim awydd edifarhau. Fi na rhyw fath o geisio efallai, ond nid ceisio edifeirwch yw e. Ni fydd cywilydd ganddynt. Ni fydd ei ogrwydd am ei anghrediniaeth a'i bydolrwydd. Fe fydd e'n geisio allan o ofn ac fe fydda'n farw yn ei pechodau. Dyna i chi ddarlun erchus ac yn symud ymlaen at marw yn ei pechod. Mae'r rhybydd yn parhau ond diwe. Dyna i chi ddarlun brawychus. Rhybuddiad yr Iesu ar Iddewon am wrthodiad o Grist ac mae'r rhai yma yw yr rhai sydd o'r byd yma, yn byw i'r byd yma. Mae newydd dweud wrthynt, lle rwy fi yn myned, ni ellwch chi ddyfod. Chi di sylwi, mae'r ffordd mae'r Iddewon yn ymateb yn debyg iawn i lawer heddi. Maen nhw yn gwawdio'r Iesu yn y ffordd maen nhw'n ymateb. Maen nhw'n anwybyddu popeth a ddywedodd yr Iesu amdanyn nhw, yr rhybuddion, a maen nhw'n canolbwyntio ar yr un agwedd y maen nhw'n gallu gwneud hwyl amdano. Neu ei feirniadu fe. Neu ei gael e fel petai e wedi baglu. Fel petai'r Iesu wedi gwneud rhyw gamgymeriad. Neu wedi dweud rhywbeth sili, neu rhywbeth ffôl. Ac dyn nhw wedi gwrando ar dim byd mae'r Iesu wedi dweud wrthyn nhw, ond maen nhw wedi cael cyfle i feirniadu'r Iesu. Adnod 22. Am hynny y dywedodd yr Iddewon, a ladd e fe ei hun, gan ei fod yn dywedyd, lle rwy fi yn myned, ni ellwch chi ddyfod, allwch chi ddychmygu'r Iddewon yn chwerthin, ac yn edrych lawr ar yr Iesu, ac mae'r Iesu wedi dweud, ni allwch chi ddyfod ar fy ôl i lle dwi'n mynd, dwi'n mynd bosib i chi ddod, a mae'r Iddewon yn dweud, a ti'n mynd i ladd ei hun de? A maen nhw'n siarad yn wawdus fel hyn am yr Iesu. O, mae hwn yn debyg iawn i lawer o lynion efengil heddi. Ond nid yw'n wir, mae yna rhai yn gwrando ar bregethwyr. Ond dyn nhw ddim yn clywed, dyn nhw ddim yn gwrando ar yr hyn ddylsen nhw fod yn gwrando arno fe. Dyn nhw ddim yn gwrando ar y bregeth o'r anaddoliad. Be maen nhw'n neud yw, maen nhw'n chwilio am gyfle i feirniadu ac i wrthwynebu neu i wawdio. Mae'n ofnadw. Mae'n beth erchyll i weld pan chi'n gweld rhai sydd yn dod ac i chi'n gwybod dyn nhw ddim yn dod i addoli. Ond maen nhw wedi dod i wrando mwyn gobeithio byddwch chi'n baglu. Ac yna gallen nhw unau eich beirniadu chi, neu gwneud hwyl am eich pen. Pwysleisia Grist. Pam na allant ddod gydag ef i'r man y bydd yn mynd. Mae'n esbonio iddyn nhw. Mae ymateb nhw'n ddigon clir adnod 23, ac efe a ddywedodd wrthynt chwechwi sydd oddi isod, minnau sydd oddi uchod, chwechwi sydd o'r byd hwn, minnau nid wyf o'r byd hwn. Mae'r rhai yma wedi byw i bechod, chi yr Iddewon yn byw i bechod, chi'n ddeiarol, yn byw am y byd a'i bethau, maent mor wahanol i Grist, nid ydynt yn dymuno pethau pur a sanctaidd, ond pethau sydd yn wrthyn i Grist. Mae'r rhain yn pryderu am ei henwau da, am ei pleserau nhw, dymuno mwy am glod y byd ac am glod gan Dduw. Maen nhw'n pwyso ar eu rhinweddau a'i hymdrechion eu hunan. Gallu dirnad rhain, ddigon hwyr. Wrth chi edrych ar ei dymuniadau, edrychwch chi ar fywydau'r rhain. Edrychwch chi ar ei dyheuadau nhw. Dilynwch ei patrwm bywyd nhw. Y llefydd maen nhw'n mynychu, a'r llefydd ydyn nhw ddim yn mynychu. A'r hyn sydd yn bwysig yn ei bywydau nhw. A'r hyn maen nhw'n rhoi fyny fel y trysor yn ei bywydau. Chi'n gallu dirnad nhw? Ac y mae'r rhain sydd yn byw am y byd yma, mae'r rhain wedi ac yn gwrthod Crist. Maen nhw'n gwrthod yr hyn, yr honnodd, yr ydoedd. Mae mab Duw ydyw. Ac mae Iesu Grist yn egluro yn gwbl blaen ac yn eglur adnod 24 am hynny. Am yr rheswm yma, i chi o'r byd yma, i chi o'r ddeiar yma, i chi'n ddall, i chi yn eich pechod. Am hynny y dywedais wrthych y byddwch chwi feirw yn eich pechodau. Pam? O blegyd, oni chredwch mae my fi yw e fe. Chwi y fyddwch feirw yn eich pechodau. Dyma'r broblem fwyaf. Dyma yw'r broblem. Dyma lle yma'r anhawster. Yn y byd, i ni'n gweld pobl sydd yn wyllt,
sydd yn torri'r cyfreithiau gwlad. Yna ni'n gweld eraill sydd yn byw i bleser ac i chwant. Yna y rhai sydd am glod y byd, eraill sydd am fyw yn dda, a chael clod cyfoedion a chymdogion a chlod am eu moesau a'i gweithredoedd. Neu eraill sydd yn grefyddol, ond beth chi'n gweld, yma nhw gyd yn yr un cwch, y gwyllt, yr anfoesol, y da a'r crefyddol. Yr holl yma nhw'n yr un cwch, disgrifir hwy oll fel pobl o'r byd yma. Pam? Yma nhw'n byw am bethau'r byd. Pethau gwahanol y byd, digon teg. Mae rhai eisiau pethau gwahanol y byd mewn pethau gwyllt, a mae eraill eisiau pethau'r byd mewn crefydd. Mae rhai eisiau pethau'r byd mewn pethau drwg, a mae rhai eisiau pethau'r byd mewn pethau da. Ond yr un yw'r cyfan, yma nhw gyd eisiau pethau'r byd yma. Yma nhw'n byw am bethau daearol, am bethau gweledol, am glod gan cyfoedion, am glod gan y byd. A'r rheswm am hyn yw, maen nhw'n ddall i'r Efengil, maen nhw'n ddall i Iesu Grist, nid ydynt yn credu mai Crist yw mab Duw. Yr hyn sydd yn wir am y gwyllt, a'r hyn sydd yn wir am y crefyddol, yw mae pob un ohonyn nhw yn ddall i'r Efengil. Nid ydynt yn credu mai Iesu Grist yw mab Duw, y Meseia, ac am bopeth amdano. Nid ydynt yn pwyso arno. Nid ef yw popeth iddynt. Hyd yn oed nawr, allwn ni roed yn y byd pobl efengylaidd sydd yn dod i gapel ffyddlon neu weddol ffyddlon. Ac y mae'r rheini hefyd, yma nhw yn gallu bod yn yr un cwch, os mai nid Crist yw popeth. Os mai nid arno ef yn unig ac yn llwyr yma nhw'n pwyso, ac os mai nid iddo ef yn unig ac yn llwyr yma nhw'n byw, yna maen nhw'n yr un cwch a phawb arall. Chi fan hyn sydd yn allanol dda, a chi sydd ddim yn allanol dda, yr ydych yn ôl Iesu Grist yn mynd i farw yn eich pechodau. Be mae Iesu Grist yn dweud fan hyn yw hyn. Mae'r rhai sydd yn allanol ddrwg a'r rhai sydd yn allanol dda. Mae'r rhai sydd yn neis ac yn garedig ac yn grefyddol a'r rhai sydd ddim. Maen nhw'r un cwch yma nhw ynddo fe i chi mynd i farw yn eich pechodau. A pam? Nid oherwydd gweithredoedd o reidrwydd, un yn bechaduriaid. Be mae'n dweud yw, yr weithred fwyaf pechadurus i chi'n neud yw eich gwrthodiad o Grist. Y mae gair Duw wedi datgan yn eglur o'r cychwyn i'r diwedd. Mae Crist oedd yr un anfonodd y tad, fel y Meseia, yr un a ddaw i ddelio a phechod. Mae ef oedd yr unig ffordd. I ni'n gweld hynny ymhellach ymlaen yn Ioan pennod 14 adnod 6. Yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy o fi. Sut mae pobl methu gweld hynny? Maen nhw yn ei dallineb. Does dim ffordd at y tad, ond trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ond nid yw yn drychineb. I ni'n clywed ni'n trwy'r amser, a chi'n gallu darllen trwy'r amser yn y papurau newyddion am bobl sydd yn marw, a chi'n darllen am y teyrngedau yn cael ei gosod i'r meirw yma. Maen nhw mor drist. Chi'n clywed pethau fel hyn, un da oedd e mwynhau bywyd, oedd ganddo fe amser i bawb. Fe gafodd y ddylanwad mawr ar ei faes. Fe cofir am ei holl ymdrechion i wella safon beth bynnag yw e. Mae os mae dyn neu ddynes yn y byd chwaraeon, fe ath at y plant a'i dysgu nhw sut i cicio pel, neu pasio pel, neu dal pel, neu nofio'n well, neu rhedeg yn gynt. Ac oedd amser gyda fe, be newn ni gofio fe am yr holl bethau da nath i helpu nhw. Cyn i'n meddwl, mae di marw. Beth yw'r ots? Pa wahaniaeth yw e? Ac eich chi'n meddwl, dyma oedd yn bwysig. Dyma oedd yn bwysig iddyn nhw. Does dim sôn am ei pechod. Does dim sôn a oedden nhw'n iawn ger bron Duw. Does dim sôn am ei ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Rhain wedi ymdrechu gadael enw da iddynt ei hunan yn ystod ei bywyd ar y ddaear, sydd yn golygu dim yn y diwedd. Ond oedden nhw ddim wedi sicrhau ei bod yn delio a phechod. Dyna chi weli angen i'r rhain. Cofio nôl dros bywyd,
Ond yn gorwedd yno yn ei pechod, efallai'n meddwl mae pawb yn mynd i fy nghofio fi am pwy oeddwn ni. Roeddwn ni wedi cyrraedd y top yn fy ngwaith ac oedd pawb yn edrych lan at ei. Mi roeddwn ni'n rwy'n enwog yn y byd chwaraeon. Oedd pawb yn dweud fydden nhw'n cofio fi, ond bydd y mwyafrif ddim yn cofio ar ôl blwyddyn neu ddwy. A maen nhw'n gorwedd ar ei gwely angau, ond maen nhw dal yn ei pechod, heb faddeuant, heb heddwch, heb eiriolwr, heb waredwr. O, bydd rhaid delio â phechod. Rhaid bod na atebolrwydd. Bydd rhai bryd hynny yn ceisio, ond yn methu derbyn yr heddwch yma. Dyna chi erchyll yw marw yn eich pechod. Chi di anwybyddu eich pechod trwy gydol eich bywyd ac yn meddwl bydd popeth yn iawn. A chi wedi treulio oriau ac oriau, blynyddoedd maith, ymdrechu'n galed i fwynhau'r pethau'r byd yma. Ac yna fe ddaw y gwely angau ac fe fyddwch chi feirw yn eich pechod. Chi ddim wedi gwneud dim byd am eich pechod. Chi ddim wedi paratoi am eich marwolaeth. Chi wedi paratoi am dragwyddoldeb. I chi ddim wedi bod yn paratoi am y byd yma heb feddwl am weddill amser ac i chi fyna yn eich pechod. Be bynnag yw eich bywyd, be bynnag chi wedi gadael ar eich ôl, be bynnag yw'r enw da neu beidio, be bynnag yw'ch holl ymdrechion chi yn eich gwaith neu beth bynnag, i chi marw fyna yn eich pechod. Wel, i orffen yn sydyn. Oes na unrhyw obaith yma yn yr adnod hon? Oes na unrhyw gysur yma? Achos yr adnod yn dweud am hynny y dywedais wrthych y byddwch chwi feirw yn eich pechodau. A mae'n dweud pam? O blegyd, o'n i chredwch chwi mae my fi yw e fe. Chwi a fyddwch feirw yn eich pechodau. Marw yn eich pechod fyddwch chi, ac fe fyddwch chi atebol. Fe fyddwch chi'n atebol am bob un. Does neb wedi gwneud dim am eich pechod. I chi fyna yn eich pechod. A beth newch chi? Wel, beth yw'r gwrthwyneb i farw yn eich pechod? Wel, yn amlwg, peidio marw yn eich pechod. Y rheswm am farw yn eich pechod yw i chi wedi gwrthod credu a phwyso ar Grist. Ond nid yw hwn mor bwysig. Mae hyn yn ateb cwestiwn llawer sydd yn gofyn, ond beth am y crefyddol? Mae'n rhai yn dweud, wel, iawn, dyma yw'r efengil, ond beth am y bobl dda yna? Beth am y bobl crefyddol? Beth am crefyddau'r byd? Beth am y bobl sydd wedi gwneud gymaint o ddaioni? Am y bobl moesol, teyrngarol yma? Pobl chi pwyso ar nhw? Chi allu ymddiried yn nhw? Beth amdano nhw? Maen nhw'n bobl mor neis, dwi ddim yn deall y peth. Dyn nhw ddim yn ymddangos yn ddrwg, ac oeddi Duw mynd i cosbi nhw. Wel, mae'r rhaid i ni ddod nôl at air Duw yn does na. Dyma beth wedodd Iesu Grist, yn ateb i'ch cwestiwn chi. Os na chredwch mai Crist yw y Meseia, a chredu ei eiriau, ei efengil, ac os na bwyswch chi'n llwyr arno fe, yna meirw fyddwch yn eich pechodau. Nid yw eich gweithredoedd yn dda i ddim ar wahân i'ch condemnio chi. Felly, os credwch chi yn yr Iesu, byddwch fyw. Dyna'r gobaith o'r adnod yma. Os newch chi gredu yn yr Iesu, fe fyddwch chi fyw, ni fyddwch yn marw yn eich pechod. Ond sut mae hwnna'n mynd i ddigwydd? Sut mae'n bosib i hyn fod yn bersonol i mi? Dyma pam dath i'r Iesu. Ond oedd Iddewon yn ddall i hyn, a'i ddarllen o adnod 25 ymlaen, y mae'r Iesu'n esbonio fe'n ddigon clir. Yna dywedasant wrtho, pwy wyt ti? A'r Iesu a ddywedodd wrthynt, yr hyn yr wyf yn ei ddywedyd hefyd wrthych o'r dechreuad. Dwi wedi dweud wrthych chi o'r dechrau. O gwrandewch, chi ffyliaid, chi ddeillion. Dwi wedi dweud wrthych chi a dweud wrthych chi a chi wedi clywed o'r proffwydi hyd at heddi. Dwi wedi dweud yn ddigon clir. Adnod 26, mae gen i fi lawer o bethau i'w dywedyd ac i'w barnu amdano chwi. Eithyr cywir yw'r hwn am hanfonodd i. A'r pethau a glywais i ganddo, y rhai hynny yr ydw i fi yn ei dywedyd i'r byd. Ni wyddant hwy, mae am y tad yr oedd y fe yn dywedyd wrthynt hwy. Maen nhw mor ddall. Dyn nhw dal ddim yn deall mai am Duw y tad y mae'r Iesu'n sôn. Adnod 28, am hynny y dywedodd yr Iesu wrthynt, pan dyrchafoch chwi fab y dyn. Yna y cewch wybod mai my fi yw e fe. Ac nad o'i fi yn gwneithio'r dim ohono fy hun, ond megis y dysgodd fy nhad fi, yr wyf yn llefaru y pethau hyn, a'r hwn am hanfonodd i sydd gyda my fi. Ni adawodd y tad fi yn unig, o blegyd yr wyf fi yn gwneithio'r bob amser,
y pethau sydd fodlon ganddo ef. Mae'r Iesu wedi esbonio'r cyfan iddyn nhw. Fe brofodd Iesu Grist pwy oedd e, yn ei fywyd, yn ei gyflawniad o'r Hen Testament. Fe brofodd yn ei weithredoedd, yn ei eiriau, yn ei wirthiau. Ac yna yn ei groeshoeliad ac yn ei atgyfodiad, yn ei esgyniad, fe brofodd e mae'r Meseia oedd e, yr un ar anfonodd y tad i ddelio â phechod, daeth a chyflawnodd y cyfan. Dyma beth mae Iesu Grist yn dweud wrth yr Iddewon, gwrandewch fi yw e, dwi wedi dod a dwi wedi gwneud popeth, y mae'r tad wedi gofyn i fi wneud. Popeth oedd yn angenreidio, fe gymeras y gosb, fe gymerai'r gosb ar y groes, yn eich lle chi. Fe nad Iesu Grist popeth. Ond chi'n gwybod beth, mae dal angen i ni gredu. Dyna beth mae'r adnod yn dweud. Mae dal angen ffydd arno ni, ond sut cewch chi ffydd? Wel, y cyngor yw hyn. Dewch ato yn eich pechod. Mae rhai yn mynd i farw yn eich pechod, ond mae cyfle ganddo chi fan hyn. Dewch ato yn eich pechod. Dewch a'ch pechod yn eich dwylo. Cyffeswch eich cyflwr. Edif ar hewch o'ch pechod. Trowch o'ch pechod. Trowch o'ch angrediniaeth. Trowch o'ch bedolrwydd a'ch deheuad am bethau'r byd yma. Dewch at Grist. Cyffeswch eich diffyg ffydd hyd yn oed. Dwedwch dydych chi ddim yn gallu credu. A gofynnwch am nerth. Yr hyn a ddigwyddodd yw hyn, fe fydd yn rhoi rhodd i chi. Wrth ddod yn waglaw, fe fydd yn rhoi y gallu i chi gredu ac i bwyso ac i ymddiried fod yr hyn oll a wnaeth yr Iesu yn cyfri drosoch chi. Fe fydd y gwirth yma'n digwydd cynt, falle bod chi'n deall yn eich pen, ond nawr fe fyddwch chi'n cael eich galluogi i bwyso ac fe fydd y baich yn syrthio. Dyna chi wahaniaeth nawr yn y gwely angau. Dychmygwch i'r un yma sydd ar fi'n marw. Oeddi hwn yn mynd i farw yn ei bechod. Mae yn sicr yn mynd i farw'n bechadur. Ond dyw e ddim yn marw yn ei bechod. Pam? Fe fuodd e at y groes. Ac fe fuodd yr Iesu gymryd ei bechod a'i hoelio i'r groes. Fe ddath at y gwaed a fe olchodd Iesu Grist, yr enaid yn wynach na'r eira yn y gwaed. Ac felly mae bechod wedi ddelio. Mae'r Iesu wedi taflu'r pechod cyn belled ag yw y dwyrain o'r gorllewin. Dyna be mae'r Iesu wedi wneud. Yn bechadur, mae e wedi faddau, mae e wedi cael heddwch a Duw. Dyna chi weli angau nawr. Mae'r un sydd yn pwyso ar Iesu. Fe cewch y gallu i bwyso arno a theimlo ei freichiau oddi tanoch yn eich tywys i dragwyddoldeb. Lle chi ddychmygu mewn ysbyty efallai. Mewn un gwely a'r llall yn y gwely arall, a ddoi ar ei gwely angau. Un yn ei bechod, a'r llall ei bechod wedi faddau. Dyna chi wahaniaeth. Dyna chi wahaniaeth y fydd yr Iesu'n dod ac yn rhoi ei freichiau oddi tano ac yn ei atgoffa fe yn yr amser o bryder ac fe fydd yn amser o bryder achos fydd y hwn ddim wedi bod ar hyd y llwybr yma o'r blaen ond fydd y Cristion yn dod efallai yn bryderus am eiliad bach ond yna fydd yr Iesu'n dod ac yn ei atgoffa rwy ti wedi bod at y groes. Des di a fe nes i'r dolchi di'n lan, pob un o'n nhw. Falle bydd Satan yn dweud, ond beth am hwnna ddwedes di? Ond beth am yr hyn arall? Ar ôl ti dod yn Gristion, fe nes di hwn a fe nes di'r llall. A fydd yr Iesu'n dod ac fydd yn atgoffa fe, dwi wedi golchi'r cyfan. Pob pechod gorffennol, presennol ar dyfodol. Ac yna fe fydd y pechadur yma sydd yn gorwedd ar ei wely angen gwybod y mae fy mhechod i wedi ddelio ge. Fe fyddwch chi'n cael eich cyflwyno ger bron y tad. Fel un sydd yn lan, yn wynach na'r eira, yn gwisgo clogin, fe fyddwch chi'n gwisgo clogin. Pa glogin fydd honno? Nid eich clogin chi o hunan falchder a bryntni, ond fe fyddwch chi'n gwisgo clogin yr Iesu, clogin cyfiawnder yr Iesu. Dyna sut byddwch chi'n cael eich cyflwyno, ond nid hwn. Y mae hwn yn ei bechod. Yr oedd gan hwn fwy o ddymuniad neu hon i ddilyn llwybrau'r byd, i ddilyn gwacter y byd, i anwybyddu gair Duw, i wrthod gair yr Iesu, i wrthod yr Efengyl. Ac y mae e dal yn ei bechod, ac yn ei dywyllwch, ac fe fydd yn ei bechod ar ei wely angen, ac fe fydd yn marw yn ei bechod, ac yna fydd yn atebol am ei bechod, ac y bydd Duw yn barnu am dragwyddoldeb, ond nid hwn. Fe fydd hwn yn pwyso'n llwyr ar yr Iesu.
Fe fydd e wedi pwyso efallai yn ystod ei fywyd, falle rhai holl y blynyddoedd maith, falle wedi dod i gredu pan yr oedden nhw'n 10 mlynedd oed, falle 15, falle 20, falle rhai wedi dod i gredu yn ei 40, 50, ond o hynny ymlaen, yr oedden nhw wedi bod yn pwyso'n llwyr ar yr Iesu. Ac yna mae'r amser yn dod pan byddant yn goffa gadael y ddaear yma. Ond ni fydd rhain yn marw yn ei pechod. Fydd rhain yn marw yn Crist ac yn cael ei tywys i dragwyddoldeb. Ceisiwch yr arglwydd i'r cyngor o Jesu yr ail yn ei roi. Ceisiwch yr arglwydd tra y galler ei gaelef. Gelwch arno tra fydd o'n agos. Does dim pwrpas meddwl ar dawai fe tan wythnos nesaf, mis nesaf, blwyddyn nesaf, ar ôl gorffen coleg, ar ôl cael swydd, ar ôl cael plant, ar ôl i'r plant gadael gartre. Beth bynnag yw'r adeg i chi'n meddwl sydd fwyaf cyfleus i chi. Peidiwch yn meddwl felly, achos efallai erbyn hynny, fe fyddwch chi wedi caledu, a fyddwch chi yn eich pechod, a marw fyddwch chi yn eich pechod. Ond ceisiwch yr arglwydd, tra galler ei gaelef, gelwch arno, tra fyddo yn agos. Am hynny y dywedais wrthych, y byddwch chi ferw yn eich pechodau o blegyd. Oni chredwch chwi, mae my fi yw e fe, chwi a fyddwch ferw yn eich pechodau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni'n diolch i ti am gyfle i alw arna ti ac i ddiolch i ti am y rhybuddion sydd yn dy air. Ac yn gweddio o Dduw ar i bob un ohonom ni yma fod yn derbyn y sicrwydd hynny na fyddwn ni yn marw yn ein pechodau. Ond y byddwn ni yn dod at yr un sydd yn gallu delio â phechod, i ddod at y groes lle bydd yr arglwydd Iesu yn ein golchi'n wynach na'r eira. Tyrd o Dduw rho ffydd i rai i ddod at y man honno, lle byddant yn edifarhau ac yn cyffesu pechod, ac yn derbyn y maddeuant a'r heddwch sydd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd felly, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 309 ac hefyd 310, 319 a 310, a oes gobaith am achubiaeth, oes maddeuant am bob bai, a oes hedd a meddyginiaeth, a oes ceidwad i'r fath rai. Oes, mae Duw o'r nef yn eglur, mi ddarperais a berth llawn, mae hedd a gras a chysur gennym rhoddion parod iawn. 309 a 310 yn ei sefyll i'w chanu.
A nawr byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.